Саха киһитэ оһоҕун иннигэр олордо да олоҥхоһут, атын мииннэ да ырыаһыт диэн бэргэн этии баар. Ол курдук ырыа олох аргыһа диибит. Талааннаах ырыаһыт, Саха сирин көмүс куолаһа, Саха Республикатын култууратын туйгуна, Туймаада государственнай ансаамбыл сүрүн солиһа, итиэннэ Үөһээ Бүлүү улууһун Ороһу нэһилиэгин бочуоттаах гражданина Гаврил Николаев куолаһа саха омукка анаммыт айылҕа бэлэҕэ, киэн туттуута буолар диэтэххэ сыыспаппыт. Кини лирическэй тыынар иэйиилээх ырыаһыт, Сахабыт сиригэр үйэҕэ биирдэ кэлбит күүстээх куолас. Бүгүн олох үһүгэр биэриини күндү көрөөччүлэрбит быһа эпииргэ өрүү буоларын курдук саха телевидениетигэр сэргээн көрүҥ диэн эһигини бу куоргытын ыҥырабыт. Бүгүҥҥү биһиги биэриибит тиэмэтэ дьылҕа анаабыт суолунан Гаврил Николаев. Сахабыт сирин көмүс куолаһа Гаврил Николаев быйыл төрөөбүтэ биэһин сыла. Онон бүгүн студиябытыгар кини дьиэ кэргэниттэн кини кытта алтыспыт, тэҥҥэ үлэлээбит доҕотторун ыҥыраммыт бу студияҕа чаас устата бииргэ кэпсэтиэхпит. Биир быа эпиргэ үлэлиибит төрдүн 238 97 18 914 279 22 62 диэн устуудьуйаҕа үлэлиир төлөпүөннэри билэҕит. Онон биэриибит устата күндү көрөөччүлэрбит көхньэн булаҥҥыт, эриэххитин итиэннэ суруйуоххутун сөп диэн эһигини ыҥырабыт. Онон олох үһүгэр биэриини сэргээн, сэҥээрэн көрүҥ диэн ыҥырабыт биһиги саҕалаатыбыт. Бүгүн биһиэхэ эппиппин курдук Гаврил Николаев аймах билэ дьоно, доҕотторо устуудьубатыгар кэлэн олороллор. Кинилэр кыттаттан бу чаас устата Гаврил Николаев олоҕун кэрдиис кэмнэрин, үлэтин-хамнаһын туһунан үгүһү кэпсиэхпит, санаа тастаһыахпыт. Онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Онон ыалдьыттарбытын биир-биир билиһиннэрэн эһиэхэ саҕалыыбыт. Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуодун артыыһа Александр Валерьевич Бурнашов бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыр үтүө үгэһэннэр. Сөп, Үөһээ Бүлүү улууһун култуура уонна духовнай сайдыы департаменын салайааччыта, Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын үтүөлээх үлэһитэ, Арассыыйа бастыҥ эбии үөрэхтээһин учуутала Сахаайта Михайловна Мойтохонова. Үтүө киһини. Сөп. Гаврил Николаев кэргэнэ Галина Ивановна Николаева, Николай Иванович Бойлохов аатынан оҕус искусствотын оскуолатын домра уонна фортепиано кылааһын преподавателя, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин туйгуна, Үөһээ Бүлүү улууһун култууратын бочуоттаах бэтэрээнэ. Үтүө күнүнэн. Василий Васильевич Николаев, Дьокуускай куорат уһун эттис нүмердээх орто оскуолатын история предметин учуутала. Үтүө кэһэннэ. Сөп. Салгыы барыахха Алексей Николаевич Павлов, Өрөспүүбүлүкэтээҕи лицей-интернат математика учуутала, Саха Республикатын үтүөлээх учуутала Михаил Андреевич Алексеев аатынан художественнай бириэмэ лауреата. Үтүө кэһэннэ. Эдуард Михайлович Баланов, Туймаада художественнай ансамбл сүрүн солиһа, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх артыыһа. Үтүөкээнэ. Александр Гаврильевич Николаев, Үөһээ Бүлүү улууһун Ороһу нэһилиэгин сынньалаҥ киинин специалиһэ, Саха Республикатын култууратын туйгуна, Үөһээ Бүлүү улууһун култууратын бочуоттаах бэтэрээнэ. Үтүө эниһэн. Дьэ, бу курдук бүгүн биһиги күндү көрөөччүлэрбит кэпсиэхпит, онон биэриибитин сэргээн көрүҥ диэн эһигини ыҥырабыт. Ата биллэн турар, бүгүн оттон бу дьиэ кэргэниттэн тэҥҥэ үлэлээбит, хамнаабыт, доҕоттор-атастара кэлэн олороллор. Онон дьэ кини оҕо сааһын дьиэ кэргэнигэр кини хайдах киһи этэй уонна оттон араас бу дьэ кини туһунан чахчылар бүгүн биһи көрөөччүлэрбитигэр кэпсиэххэ атастаһыахха атастаһыахха диэн ыҥырбыт аһаҕастык атахтапсаларын кэпсиэххэ. Отон туох диэн биир уопсай ыйытыыттан саҕалыахпын баҕарабын. Ырыаһыт киһи анала туохха сытар дии саныыгытый? Эһиги хас биирдии санааҕытын истиэм этэ. Александр Андреевич. Ырыаһыт киһи анала оттон дьоҥҥо-сэргэҕэ бу ырыатынан-тойугунан таххан онтугатын ырыа саҕаланыаҕыттан бүтүөр дылы сөптөөхтүк уонна үчүгэйдик, үрдүк хаачыстыбалаахтык толорон дьон көрөөччү тыһын тыаһын ылара буолуо дии саныыбын. Ырыаһыттарга холобур оннук буолуохтаах. Сөп. Сахайтым хаалымна. Мин санаабар оттон ырыаһыт киһи анала диэн оттон бу ырыа сахалыы ырыаны тойугу кырдьык дьоҥҥо тиэрдии, кинилэр бу саха ырыатын тойугун дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрдэн кини ити ким эппитин курдук холобур ытыс тыаһынан киһи дуоһуйууну ылыахтаах буоллаа дии. Онон босотон туран дуоһуйуу хаамай дьол буолуо дии саныыбын. Оттон Гаврил анала диэн кини олоҕо быһыылаах. Дьиҥнээхтии олох төрүөҕүттэн кини ырыаһыт буолуоҕа диэн ананан төрөөбүт быһыылаах дии саныыбын. Тоҕо кини ырыаны олох олох дириҥник үөрэтэн элбэх оҕустук ыллаама биирдэн уруокка таһарааччы. Кини ымпыгар-чымпыгар тиийэ үөрэтээччи, ыллааччы уонна хас да омук тылынан ыллааччы. Инньэ гынан ханнык баар кини зрителлээх буолааччы, элбэх сэҥээрин ылааччы, ол иһин бу аны кырдьык дуоһуйун ылан өссө хайдар буоллаачы. Сөп, дьэ Александр Николаевич, эн туох диэхиныгын? Ырыаһыт киһи анала. Онтон кини оҕо эрдэҕиттэн олох ыллаан туойан, оттон туох курдук мин хайаан да ыллыахтаахпын диэбит курдук аналлаах этэ. Инник дии санаабытым онтон ону оҕо дьааны дэбэккин буолбастаан кини ырыаһыт буолуо уоҕара ханаа ханаа курдук дьаам просто оҕо курдук онтон улаатан баран оннук ырыаһыт буолан барбытыгар онтон мин эмиэ үөрэххэ барыктаатым Быраатым ол үөрэххэ киирдэ, оннук буолла диэн мин хотон көрөр киһи суох, конечно, былыр. Ону мин хотон көрөөччүнэн хаалыам диэммин хаалан хаалтым. Ону балтым эмиэ үөрэнэ барда, ол кэнниттэн оннук үөрэнэннэр. Оттон мин бэйэм санаабар олох үчүгэй ырыаһыт буолбутугар олох үөрэбин эрэ бу, этим бу. Өп, Петр ырыаһыт киһи анала. Уопсайдык ыйыттахха. Ырыа омуга оһох дьаһаныбын. Кини хас биирдии киһи саамай дьиҥ дириҥ кутун уһугуннарар иэйии диэн. Киһи хомойоругар буоллун, үөрүүтүгэр буоллун, киһи ити концертка кэлэн олорор киһи ырыаһыттары көрөн кута уһуктар, сырдыкка талаһыыта уһуктар, оһутар диэн улахан күүһэ. Алексей Николаевич. Мин учуутал быһыытынан учуутал көрүүтүнэн. Бу ордук кэнники кэмнэргэ көрдөхпүнэ Ганя холобуругар дьака элбэх эдэр ыччат үүнэн хайдан таххан иһэр. Онон бу үөрэннэхпитинэ төһө баҕарар үрдүккэ үрдүгү ситиһиэхпитин сөп эбит диэн талааннаах оҕолорго мин санаабар эмиэ бэйэтэ дьака улахан холобуру көрдөрдө дии саныыбын. Оннук сөбүлэһэбит. Мин Ганя бэйэтин эппит тылларын санаан кэллим. Миэхэ былаана Ганя ырыаһыт, дьиннээх ырыаһыт киһи тугу ыллыыра истээччи төбөтүгэр ойууланан тахса туруохтаах диэбитэ. Ити мин үһүс дуу, төрдүс дуу курска үөрэнэ сылдьыммыт. Дьаабылга тиийэн ыалдьыттыы олорон кэпсэтэ олорон инньэ диэбитэ, ааскаҕа кэпсэтэ олорон инньэ диэбитэ. Ону өйдөөн эмискэ бу кэпсэтэ олорон өйдөөн кэллим. Этэн турардаах бэйэтэ. Оннук. Хөп, оттон Гаврил Николаев бу аймахтарыгар диэххэ дии, холобура, олоҥхоһуттар, ырыаһыттар, бааллар этэ да? Бааллар. Аҕам тойуксут. Оһоохойдьут олоҥхоһут этэ. Оһоохойдьут олоҥхолуур этэ. Ну, Уонна оҕо эрдэхпиттэн туох суруйааччылар, бэтэрээ э туохтар бары сылдьааччылар кэлэннэр биһиэхэ түмсэн олороннор оннук покуруук олороннор чэйдээн, аһаан-сиэн хас ыһыах буоллун аайы кэлэннэр. Онно Ганя баар буо кыра буолла сылдьар баһын биир барытын исти билэ-көрө сылдьар. Ону ол Ганя бу улахан буолуо диэбит курдук санаа суох буолла оҕолорго. Аны ол туохтарга суруйааччылар Николай Дьокуускайдаах Петр Тобуруокап бары Эмен Рупа. Эмен Рупа. Таайым бары кэлэн олороллор. Бары аймахтар. Ити барыта туох биир аҕа уу. Хорохпут истибэт иин аны мин була бөрүөччү курдук олоробун ортолоругар ачайдыыларбыт аны күл да күл була аны боҕо тоҕо күлэр дииллэр Аны Ганя кэлэн эмиэ олорор эмиэ баасчы быарыах барар Ганя. Били химиянан бу көстүүлэр киинэ химиянан ааһаах диир. Биирэ ыйытар боппуруос ону ааһаах диир. Биирэ эмиэ эмиэ ааһаах диир аны. Оны аайы Ганя быарыах барааччы оннук курдук. Че бааты. Оттон кини ити ыллыыр дьоҕура хаһан ордук арыллыбытай диэн киһи. Оскуола бүтэрэн иһэ эрдэҕинэ буолар. Тоҕуһун биир сыллаахха куруһуга үөрэнэ кэлбитим. Онно буоллаҕынан Виктория Николаевна Брахова куруһуок арыйбыта. Ол онно дьарыктаммыппыт биһи бастаан оһуохайынан, тойугунан. Онтон бииргэ дьарыктаммыппыт. Онтон Ганя буоллаҕына били гастролларга, ырыаларга сайын хампаан уоллары солкоһо диэн мин уойа ырыатын ыллааччы. Ону сип-синньигэс куоластаах мин буолааччы. Ону учууталларбыт дьэ олох ыккайан туран да маннык үөрэтээччилэр. Ол онно аан маҥнай кини долгуйа-долгуйа санаата харынаһа дүүбүн. Онтон дьэ били бу оҕо маннык ырыһыт буолуоҕа диэннэр учууталлара дьарыктатахтара дии. Онтон кэлин буоллаҕынан били үөрэххэ иһин баран бараммыт һин биир гастролларга иһин көрсөр буоллахпыт дии. Онно тупсан-тупсан онтон бүтэһик улахан ырыһыт буоллаҕа дии. Онон буолан итинник кыра туохтан оскуолаттан хаҕалаабыта кини. Хадыр иһинньэ испаколустаан өйдүүбүн мин. Уонна дьэ били этэргэ дылы бээтин бээтигэр тураарын наһаа үчүгэй арыллан ыллааччы. Ис ис сүрэҕиттэн. Дьэ уонна били биһи холобу сыанаҕа хаама сылдьаммыт гына ыһыллаҥнаан тоҕуллаҥнаан ыллыыр буоллахпытына кини ынырык олох этэргэ да серьезный билин нуччалыы эттэххэ. Оттомноох баҕайы Артыыс артыыс курдук тутар. аха хадара били туох баатык ыллааччы. Киэҥ баҕайытык иһин ыллааччы. Дьэ хамсанааччыта суох. Дьэ хамсан дии учууталлар хаатыр илиигин көтөҕүй дии Варвара Гаврильевна. Илиигин маннык гыный дии Ай хамсата сатаан бабылааччыбыт. Оны ырыаны иин түргэн баатык үөрдээччибит тылларын. Аны мин наһаам сырааччыбын Гаанньаҕа тойтаххына учууталлар наһаа болҕомтоҕолааччыларна уруоктан ойутан таһаара-таһаара перемена быыһыгар түндүкэ кэлэ-кэлэлэрин чобот үөрдээччилэр. Билигин биһи тохтолго барыахпыт доҕоттор, эргиллиэхпит бииргэ олуҥ ыраадаман тэйимэ. Саха сирин көмүс куолаһа Гаврил Николаев быйыл төрөөбүтэ биэһин сыла. Күндү күрээччилэрбит бүгүн биһиги олох үөһүгэр биэриибитин дьылҕа анаабыт суолунан Гаврил Николаев диэн тиэмэҕэ туһаайан олоробут уонна кини аймах билэ дьонун, доҕотторун кытта бүгүн студияҕа түмсэммит кэпсэтэ санаата астаһа олоробут. Онон салгыы бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Биһиги оттон сыыйа-баайа бу тиэмэбитигэр киирдибит. Ититтэн оҕо сааһын быт кэпсэтэн ылдыбыт. Оттон кини ити оскуола кэнниттэн трактористыыр, сопхуос араас үлэтигэр үлэлээн баран дьэ култуура эйгэтигэр сыстарды. Тутатына били кини хайаабатабыт да. Ити кэмин ахтан астаха хайдаҕый? Итиннэ диэ кини сопхуоска үлэҕэ ылбыттар гаанньаны. Эрдэ кини оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан үөрэнэ сылдьан барар. Ону дьэ туохтаан баа буолан мин эмиэ барыахпын баарабын арыыга. Арыыга бары киирэллэр оҕолор үөрэ-көтө. Мин ынырыгым сыырабын, Ганя онно трактористыыр. Оо, мин эмиэ трактористаабыт киһи диэн. Аҕам эмиэ тракторист ба. Трактористыахпын баарабын. Миигин былаана агит бригада аҕалаллар. Бу билигин да культура үлэлии сылдьабын. Агит бригада ырыаһытынан ферма кыргыттарын саайа-аайабын барда баргастырымга. О, ону оҕолорун кытта тэҥҥэ сылдьыахпын баҕарабын ба. Онно Ганя мен ол улахан дьон курдук сылдьар онно олох. Трактористаан. Ону ол ону көрө-көрөбүн оо астынан мабалааччыбын. Быраатым тракторист. Трактористым кэпсээри. Оны техника кини Памятын. отой туох сыстыган бардын билэр көрөр. Кыра ордаҕыттан фотографическай памяттаах дииллэр. Били трактор хапчааһы диэн бартын олох ханна туох киирэрин бартын олох Өйдөөн хаалар. Өйдөөн хаалар онно оннук оҥорор эбит онно ити кэлин массыыналаммыппытын кэннэ эмиэ туох баарын бартын көтөрөн ылар уонна онно олордор. Билбэт туга массыыната буолла хаҥа массыына. Уонна ырыы үөрэттэригэр эмиэ оннук түргэн баатыкылыннарыта, но Монголия барарбытыгар монгольскай ырыаны өр баҕайы үөрэппитэ. Наһаа ыарахан тыллардаах. Монгольскай звуктара инатыннар. Уонна били түөт иин бүтэй дорҕоон холбоһор ырдыржынын диэбит курдук игинчэ. Ол иһин ыарахан. Ол иһин ыарахан баатык үөрэппитэ, но билбитэ. Алексей Николаевич. Мин ити ырыа тылын наһаа үчүгэйдик билэрдиин оттон бачча элбэх ырыаны ыллаабыт киһини олох бары билэбит буолла. Только дьэ биир остуоруйаны кэпсиэм. 1990 сыллааҕа биһиэхэ уонна Апросимова Дарья Костякиновна диэн Мэҥэ Хаҥалас Мэлдьэхси суолатыттан төрүттээх алдьархайдаах үчүгэй киһи завучтуу сылдьыбыта. Уонна дьэ оскуоланы туохха бэлэмнээтэ. Били былыргы фестиваль диэҥҥэ. Онно ол фестивальбыт кэнсиэрэ Ганя Кымыстаах чороону көтөхтүм диэн ырыатыттан хаалыныахтаах. Ырыа толору буолбатах түөрт строка. Өйдөөтүм. Буолбут буоллаҕына дьэ эрэй, ол тылын билбэт. Түөрт строканы. Түөрт строкатын. Ой, онно мин кулуупка репетиция буола турдаҕына туох эрэ диэн мөҕөөччү буоллум. Уол характера үрдээх буоллаҕа. Көрүдүөргэ таҕыста, батареяны тутан кээстэ уонна ылааппын диэн турунан кээстэ. Хайыахпыный дьааттаһаммыт өбүлэһэн ыллаата. Аны концерппит уонна ол Ороһуга бээтигэр буолбута. Дьэ уонна Ороһуга оннук үчүгэй тэрээһиннээх концеры. профессионаллар кэллэрин көрө иликпин. Биир күнде турбакка ол уолбут ыллаан кээһиитинэн концерт барда. Оройуоҥҥа бастаан астыбыт. Соһуччу. Киһини барда соһутан. Кини такымаар гыммыт өссө дии. Оны ити ырыа тылын умнаҥ эһэрэ аҕатыгар эмиэ бар этэ. Аҕаты үйэтин тухары геолог кыыс ырыата уонна Моотуона диэн ырыалардаах этэ. Онтон хыанаат ыллыыта хан баран умнаҥ ээһэн дьээрэй буолар. Оттон биһиги үксүгэр бу эдэр дьон ону эрэ саныыбыт. Онтон буонна Гаврил Михайлович урукку фестиваллар диэҥҥэ туохха оройуоҥҥа даҕаны оройуон республикаҕа барар буолла даҕаны фестиваль концертин хаҕалааччы буолар этэ. Улуу Ленин уруйдубун диэн Зверев тугун тойугун туойан кэнсиэрди хаҕалыыр. Онон эмиэ илиир дүөр сылдьыбыт ырыаһыт этэ. Кылыһахтаах этэ да. Баритон этэ. Баритон. Баритон этэ. Дьака же куоластаах. Улахан киһитэ буонна. Уһун уҥуохтай, көстүүлээх киһитэ. Улахан киһи. Диҥэр үҥкүүһүт эбит кини. Хаартыскатын көрөн баран соһуйдум. Бэйэм кэнники. Бу аҕам турар эбит аны көрөн аһаран иһэр буоллаан. Наадыйбаккын ба хайа киһи хайа артыыстара диэн. Онтон бэйэм театрдаайым бу иһирдэргэ сылдьар буоламмын кэнники көрөбүн бу. Уу көрбүтүм арай бу эн аҕаҥ дииллэр ба. Эс диибин ба. Кыдьык что ли диибин. Аа кыдьык дииллэр. Онтон баара үҥкүүһү иин эбит бастаан. Солист эбит. Өссө. Оннука. Өп, отон Туймаада ансамблга кини 98 сылтан. 99-ка. 99. Оннуттан кинини тоҕо көрбүттэр? Ханнык эрэ күрэххэ Светлана Павловна көрбүт этэ. Көрөннөр бу интеллигентнэй баардык ыллыыр оҕо диэн уонна ол кинини көрөн баран онуоха бу кыргыттар эрэ ансамбллара диэн үлэлиир эттэхтэрэ. Ол онно көрөн баран бу эр дьон ансамблын тэрийиэхпин эбит диэн. Уонна именно бу Ганя куолаһыгар түмэллэр. Бастаан Ганяттан хаалынар. Ити Туймадан эр дьонун астаабат. Оннуттан бу кэнники Михаил Хамилепте, кыра-кыралаан Василий Еремеев, Тилбах Павлов муһуннахтара дии. Онтон Светлана Павловна бэйэтиттэн этэринэн, бастаан хин би самодеятельный хаос курдук хомуллар буоллаҕа дии. Онтон бу 2001 сылтан Александр Ушницкий, Леонид Николаевич үөрэхтээх дьоннор кэлээттэрин кытта кини атын таһымга тахханнар, профессиональный таһымҥа тахсыбыттара диэн этэр. Александр Валерьевич, дьэ эн Гаврил Николаевы аан бастаан көрбүт түгэҥҥин өйдүүгүн да? Аан бастаан Ахан хайдах этэй? биһиги артыыстар элбэхтэ кэнсиэргэ кыттар буоллахпыт. Ону ол Ганя Николаев диэн уол ыллыыр диэн биһигиттэн кини балыс уонна хаҥа тахха эрэр диэби курдук ырыаһыт этэ. Ону ол ити улахан театрдарга культура дыбарыастарыгар эн кини ыллыыр буоллаҕына дьонно. Ону истэн бараммын мин дьиктиргээбитим бу хайа дойдуну диэн ыйыттаҕым дьон Үөһээ Бүлүү диэбиттэр. Оо, дьэ Үөһээ Бүлүүлэр ити наһаа да талааннаахтар эбит диэн олох улаханнык аһыллыбытым уонна бу уолу буоллаҕына ким Сахаайаҕа иһитиннэрбитим, иһит диэбитим. Уолу кытайан дуйатыахын наада диэн. Э кырдьык даҕаны диэн онтон дьэ Ганяны дьиэбитигэр ыҥыран ылбыппыт. Оны дьэ чэйдэтэммит үчүгэй олох кэпсэтэн ыллыгын да Сахаайалыын куттаммыта бастаан. Сахаайа улахан ырыаһыт диэн хадары маннык толло санаабыта диэн онтон онтон дьэ ыллаан киирэн барбыттара олох хайдары куоластара иһин бастара үрдээх этэ уонна күүстээх баҕайы үчүгэй баҕайы хаста дуйата оҥороннор элбэхтик бииргэ ыллаабыттара. Ону ол улахан концердергэ да ыллаабыттара, үчүгэй мероприятиеларга да ыллыыллар этэ уонна оччотооҕу кэмҥэ били саҥардыы артыыстарга били гонорар диэн төлөнөр кэмэ хайдары үөскээн кэлэн барбыта оччолоох кэмҥэ. Ону били Ганя буоллаана били хам бэйэтэ туспа ол Туймаадатыгар үлэлиир государственнай хамнастаах киһи буолла. Онтон өссө ону таһынан били маннык дьэ дьоҥҥо артыыстарга хачы төлүүллэр диэн заказ киирдэҕинэ ийэбит курдук дьонно оннук онну онну хайдах киһи хараҕа хирэйэ ырдаан киирэн барда хараҕа били хаччыланан үөрэн көтөн дьэ кэргэммэр ону ылыам маны ылыам диэн дьэ былаананан киирэн олох били киһи хаччы киһини хамсатар диэбиккэ дылы Ганя барахан ону хайдара хирэйэ хараҕа ырдаан Өссө тугу эрэ ыллаабыт киһи, өссө тугу эрэ өссө дуэттаабыт киһи диэн хадары маннык маннык үчүгэй баай арыллан киирэн барбыта. Киһи хараҕар түргэнник арыллыбыта уонна олох кини ыллыыр кэнсиэрдэригэр көрөөччү мин санаабар өссө кинини истээри элбэх көрөөччү ити кэнсиэрдэргэ сылдьар этэ. Онон Ганя олох биһиги эстрадабытыгар, биһиги эйгэбитигэр олох ураты туспа, кырдьык ити этиллэрин курдук айылҕа үөһэттэн анаан ыыппыт киһитэ диэн. Олох улахан үчүгэй ырыаһыппыт ити түргэн баайта кэлэн барда диэммит биһиги. Ханаабыт иһин бир хомойобут буо булла дии. Онон өссө да ыллыахтаах туойуохтаах билигин кини ити биэһин эрэ хааһыгар биэһин сааһа буолла дии бат холобура мин санаабар олох элбэҕи оҥоруохтаах, элбэҕи ылыахтаах киһибит этэ диэн биир оннук санаалаахпын. Галина Ивановна, кини оттон дьиэ иһигэр диэххэ дии, күннээҕи олоххо хайдах этэй? Дьиэ иһигэр оттон по-простой. Ону билим Виктория Николаевна Абрахова хаһан эрэ дьээбэрэн турардаах. Ааһата күн аайы киһини маннык хомукка олордон баран ыллаттар буолуохтааххын диир. Ону киниһин биир сыдьаан киҥинэйэн ырыатын ыллыы сыдьаан санатта сыдьа ырыатын үөрэтэр иин уонна улаханнык дьиэҕэ ыллааччыта суох. А так наһаа сүрдээх асастааччы, духовкаҕа айан буһарааччы уонна ол билииһин биир ыал аҕатын курдук таҥас уйсан, иһит суйсан, муоста уйсан, оскуола детсадка иһин таһаан игин тэбис тэҥҥэ уонна ол үлэлиин сылдьар буоллахпына киэһэ хайаан даҕаны кэтэһэммэ биирдэ чайдааччы. Олох миигин уох чайдаабаппын диэн. Мин хойутуу үҥкүлэр буоллахпын иһин хайаан да кэтэһэн баран чайдааччы. Уонна олох харыс даҕаны иһири олох хаамтарааччы туох куруук массыанан үлэм бу турар устун өҥө диэбит курдук ону массыанан таар этэ. Чэһүрээбэт сатыы барыам иһин диэччибин. Болҕомтолоох. Популярнай популярнай артыыһы оттон эр киһини кыргыттарын көрөллөр буолла дии. Ону дьэ Ганя дьаха ылыман хадыр ону хаатыскаҕа түһэ атыыллаар игин онно түгэн элбэх биһи эйгэбитигэр. Ону олох Ганя олох маннык олох хадыр иһигин көрөн турабын хадыр түһэрин ханы дьону үөрэтэр буоллаам дии. Ону көрөн хадыр иһигэр кубустар баабаны түһэбин түспэппин Галя туох тиэҕэй дии хадыр маннык өсө түһэн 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 үчүгэй дьоннор кэлбитте көрдөһөллөрүгэр диэн мух-мах кыртык ыннык хадыр бэйэтэ маннык туох майгылаата кини наһаа маннык аһаҕас туох баҕайы буолбатах туох оҕус маннык аха маннык кыртык туохтаах этэ симик Аха, симик скромный оҕус хадыр скромный аны артыыс киһи кыртык наһаа ник скромный буолуохтаахан үчүгдүк тэлэччи туттан-хаптаан иин диэн киһи үөрэтэр буоллаа дии Ону ол бэйэтэ хайдах ылынар эбитэ буолла олох туран эрэ эппиттэрин курдук туран эрэ ыллыыр ырыаһыттартан биирдэстэрэ оннук ону киниэхэ оннук улахан ол подтанцовка кэннигэр киэргэтэр экраҥҥа туора көрдөрөр игин олох наадата суох кини онно киниэхэ онно мэһэйдэтэл наоборот мэһэйдииллэр диэхпин баҕарабын мин кинини истэ тиийэр буолар истэ тиийэр кини олох оннук аха олох дьон курдук иннибэр кэннибэр туга да суох хоҕотоҕум бу үөн аатаххан турабын диэн били үөһээ бүлүттэн кэлэ сылдьарым концерттээбитэ дии ус толору залга опера балеты Отун утум салҕанар дииллэр дии хайдаҕый Оттон кыыспыт кыраһыртаҕына киҥинэйин ыллыыр этэ. Дара низкая оскуоластаах этэ, ону буоллаҕына Алексей уонна Екатерина Егоровтарга киллэрэ сатаабыппыт студияларыгар, ону туох да иһин буолбатаҕа. Дьон оҕону хайбаппыт оннук хаалан хаалбыта. А так гуманитарий кини СВФУ-ну исфиры бүтэрбитэ, французский язык учутала билигин. Ну, ол үөрэҕин үлэлээбэтэҕэ УФСИН үлэлиһиччэр билигин. Биир оҕолоох, алта хастаах, кэргэннээх. Манна куоракка бааллар. Кини баҕа санаата туох этэй диэн киһи олору ыйыттахха тугу саныы түһүөххэ сөбүй? Биир киһи били сыаллаах-соруктаах буолар. Кини баҕа санаата мин санаабар этэҥҥэ олорооһун, инникини били ыраҥалаан, сырдыгы ыраҥалаан көрөөһүн диэбит курдук. Улахан били онно баран ыллыам иин диэн былаана суох этэ. Арай ити бүтэһикпит итии Монголия баран гастроллаан кэлбиппит. Уонна ол индиэр манна куоракка театр оперы балета сольный концерын туруорбуппут. Билигин биһиги күндү көрөөччүлэрбит тохтобулга барабыт, угуй кэнниттэн эргиллиэхпит. Онон бииргэ буолуҥ. Кэлэр түһүмэхтэргэ оттон биһиги кини айар үлэтин, онон кини аатын үйэтитиигэ эмиэ ханнык үлэлэр ыытыллалларын сиһилии кэпсиэхпит. Бииргэ буолуҥ, ыраатыман тэйимэҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, биэриибит үһүс түһүмэҕэ саҕаланна. Биһиги быһа бииргэ үлэлиибит. Онон бүгүҥҥү биэриибит тиэмэтигэр сигэнэҥҥит эһиги эрийэ суруйа сылдьыаххытын сөп диэн санаатабыт. Гаврил Николаев туһунан бүгүн биһиги кэпсэтэ олоробут. Кини оттон дойду ахтылҕана диэн Һин биир киһинин тардар диэн кини дойдутун олус таптыыр этэ, үөһэ бүлүүтүн, ороһутун, дети туһунан холобура этэр буоллахха. Хайдаҕай? Дойдутугар сыһыана. Онтон ороһутун Ороһубун диэн баран сылдьар киһи буоллаа дии, Ганя, биир өттүнэн. Онно мин тугу аһыныатахпына, били биһи уже улахан кылааска үөрэнэ кини куоракка олорор буоллаҕа дии. Ону биирдэ били оттуурдахпына кэлээччи дии хаска. Онно олох ып-ыраахтан иһэр буолааччы уонна ынырык дьоллоох эрэйдээх иһэр буолааччы. Үөрбүт аҕай буолааччы. Биһи арыыга туут дэриэбинэттэн ыраах онно матасыыкылын ханна эрэ бадарааҥҥа түһэрэн баран хатыы кэлэн иһэр буолааччы. Иккитэ оннук кэлбитэ. Онно ынырык дьоллоох кэлээччи. Сразу биһи били үлэҕэ түһээн баран ким да туу да кэсэппэ сылдьар Ганя кэллээн бары Эргэхсийэ хаалар. хаалар. Ынырык үчүгэй буолааччы. Ону үлэ үчүгэй бары барар. Ый хотуба буолааччыбыт анна дьэ оттоон. Ахтан аҕай тиийэр буолла дойдутун. Адьахай адьахай Гастроллар иһин быыстарыгар. Онно ол сылдьан эрэ дьэ туһахтаргытын хаанын ииппиккин туһахтары көрөр, баран илим көрөр, барытын бэйэтэ оҥоро хайыыта адьаха айахтан кэлээччи. Спиннибыт. Спиннинныбыт, кустуубут. 2015 сыллаахха дии операны балет театрыгар ити Үөһээ Бүлүү национальнай оркестрын кытта кини концертаан турар. Бүтэһик кэнсиэрэ диэн киһитэр буоллаҕа дии. Ол түгэни холурахан буоллахха. Мин ол концеры олорон көрбүтүм. Оруобуна туохха киирэ сылдьабын операҕа бэйэм солист быһыытынан икки тыһыынча уон сэттэ сыллаахха дуу уон түөккэ уон түөккэ операҕа киирэбин онно ол Ганя кэлэн оркестры кытта кэлбиттэрэ дии онно концерт оҥорбут онно мин бастакыбын олорон көрбүтүм Туймаадан ансамбл кыттыспыта олорон маһынаттан көрөн баран только онно маннык дии санаабытым көрө олорон концерттан барытын үчүгэй баадык үрдүк таһымҥа ааһар буолла ол онно туран эмискэ туран бырастыы гыннарбыта дьонтон. Аны тыл эппитэ дии, ханнык ырыатынныгар баҕар ким эрэ хомоппутум буолуо, баҕар тугу эрэ хайаабытым буолуо ону бука барыгыттан бырастыыгын көрдөһөбүн диэн. Ону ол кэмҥэ эмит туох диэн өйдөбүл кэлбитэ бу кырдьык киһи ханнык эрэ кэмҥэ быраһаайдаһар ну хэрэйэллэр быһыылаах. Кут сүрөйдүүр быһыылаах ону онтуката хаалан хаалбыт уонна ол бүтэһик концерт этэ дии. Ону мин өстө санаабытым олорон кэргэммин кытта олорон тоҕо инник диэн хаҥарда диэн концерт быыһыгар үчүгэй бады буолбут бырастыы гыннартарбыта хайаабыт онон оннуттан үчүгэй бады үрдүк таһымҥа ол оркестры кытта наһаа үчүгэйдик ааспыта. Вот эти оркестры кытта ыллыыр эмиэ туох буоллаҕа дии? Оттон үчүгэй маннык оркестры кытта ыллыыр дуоһуйуу эмиэ оркестрын тыыннаах буолла. Тыыннаах да уол. Ырыаҥ эмиэ тыыннаах куолас буолла. Инчэҕэй уонна ырыа үрдүк таһыма опера. Бу Ганя олох ырыа кутунан операҕа тардыһар этэ. Хөбүлүүр да этэ, истэр да этэ уонна онно ыллыахпын сөп диэн билэр этэ. Оннуттан бастакы хардыылара бааллар эрдэ дии. Песенка герцога киһи ола мээнэ дьон ыллаабат арияларын ыллатыыр буоллар. Бу айылҕа биэрбитинэн. Просто дигэттаххана кини бу күһүн эмиэ бүтэһик дьиэ кэргэнинэн көстө сылдьыппыт хуох булун иннигэр бүтэһик көсүһүп буолла ансамблын бары дьиэ кэргэннэр онно олорун чөбө дэппитэ мин билигин бу үрдүкү музыкаҕа кэтэхтэн киирэн үөрэниэҕим диэн уонна операҕа киириэм этэ диэн онно мин онно бэлэммин диэбитэ хардара дьэ бэлэм буоллум диэбитэ онно мин онно үлэлии сылдьабын оо дьэ кэлээр олох Уонна Ганя туох буолла били итинник классическай опернай искусствоҕа тардыһыыта диэн оттон кини үөрэппит учуутала саха норуотун улуу ырыаһыта народнай артыыска Мария Евсеевна Николаева. Үрдээх үчүгэй наһаа дьиҥнээх үчүгэй классическай школаны киниэхэ иҥэрэ иҥэрбит киһи буоллаҕа дии. Ол иһин итинник үчүгэй учууталга үөрэнэн кини бу опера диэн тугун, хайдах ыллыахтаахтарын, хаамай опыттаах улахан ырыаһыт буоллаҕа дии. Ол иһин дьэ итиннэ кини ити учууталыттан эмиэ улахан улаханын элбэҕи ылбыт буолуохтаах диэн. Онон дьэ операҕа кини элбэҕи холобура Хитиһиэ этэ. Ити хайысханан барбыт эбитэ буллар. Аан дойду таһымыгар олох сылдьар кыахтаах ыччаппыт этэ хахалар. Аны оннук буолбат бу киһи операттан бары ыллыы сылдьабыт ыллыы сылдьар дьоммут бааллар ону кини оннук булан эппэтэ аан дойду таһымыгар. Дьылха хаан арыычча хада атыннык атыннык баран хаалла. Атыннык оҥордоҕо диэбэт да. Биһиэхэ көрөөччү кыттыһар диэн биир идэлээхтэр этэллэр, онон студия астиэххэйин баһаалыста. Алло, үтүө кэһэнэн! Үтүө кэһэнэн! Алло! Үтүө кэһэнэн! Үтүө кэһэнэн! Уйбаан Турунтаев. Санааларбын этиим эрэ. Гаврил, Гаврил Николаев диэн бу норуокка бэрэ сүрдээх уникальный классическай куоластаах уол аһары чуолкайдык ыллыыра төрүт сэдэх куолас этэ. Бу маннык куоластаах киһини мин саныахпынан. Үйэтитии боппуруоһугар күүскэ үлэлиэххэ баар этэ. Тоҕо диэтэргит, уникальнай куоластаах киһини киһи музыкальнай да бары билэллэринэн мээнэ көрдөөн булбаккын сэттэ. Холобура, нууччаларга Юра Шатунову народнай аакка түөрэ эттэ. Оттон бу биһиги сахабыт чулуу уолун Гаврил Николаевы тоҕо народнай аакка түһэрэр балаһыанньабыт суох эттэ. Бу манна народнай ааты мен ханаахпынан дьэ Бурнашов балайда син элбэхтик передачалар оҥордун. Ити передачаларга даҕатан сүрдээх күүстээх документ оҥорон народнай аакка түһэриэххэ баар этэ. Иннин анааларын хайдахтарый? Ити уопсайынан киһи орто дойдуга баарыгар уонна үлэлииригэр эрэ итинник ааты үтүөлээх артыыс иһин диэн ааты биэрэллэр. Хомойуох иһин биһиги сокуоммутугар оннук диэн көҥүллэммэт. Ол иһин буоллаҕына биһиги Гаанньабыт оннук ол мэдээлэ Оннук аата да, укааһа да суох кини дьиҥнээх норуодунай артыыс этэ. Дьиҥнээх норуот таптала этэ. Ол иһин Ганя олох мин санаабар хаамый улахан артыыстарга артыыс киһиэхэ хаамый улахан дьоло дьон ытыһын тыаһа, көрөөччү таптала ити үлэдээх этэллэр дьоннор хайдах үчүгэйдик кини ыллыыр этэй диэн. Ол иһин кини дьиҥнээх народнай этэ. Оннук. Инньэ диибин. Онтон Үөһээ Бүлүүгэ дии Ороһу култууратын дьиэтигин аатын сүгэр. Сир оннуттан икки сыл буола-буола онно Ганя аатынан умнуллубат ол сулус диэн ырыа күрэҕин ыытабыт. Быйыл эмиэ оттон ыыппыппыт. Мин бэйэм бу салайааччы буоларым быһыытынан онно күүскэ үлэлэспитим. Оннуттан урут биир күннээх буолар буоллаҕына быйыл икки күннээх гыммыппыт. Онно хайдаан гынан били олох уратытык ыыта сатаабыппыт. Оннуттан бу Ороһу сынньалаҥ киинин директора Кристина Докторова үрдээҕин итиннэ үлэлээбиттэрэ, сүүрбүттэрэ-көппүттэрэ. Оннуттан быйыл били ураты гынаммыт бу дьиэтигэр туох арыйбыппыт, мемориальнай доска арыйбыппыт, арыйбыппыт. Туймаадаларынан хайааммыт бу Эдуард Чөбэйи туох ыыппытын дии повышение квалификации сертификаттаах мастер-класс ыыппыппыт уонна бу күрэххэ буоллаанан спонсордар наһаа үлэлээбиттэрэ. Ол курдук улууспут баһылыга Валерий Валерьевич Николаев 100 тыһыынчаны биэрбитэ, Ороһу нэһилиэгин баһылыга Анатолий Васильевич Антонов эмиэ 100 тыһыынчаны биэрбитэ. Бу үөлээннээхтэрэ, бииргэ үөрэммиттэрэ, Кини кэмигэр бииргэ алтыспыт доҕотторо бары эмиэ хаччыннан кыттыһаннар түөрэ бары наһаа үчүгэй бириистэр, наһаа үчүгэй күрэх уонна оттон киэһэ өттүтүгэр костер оттоммут, ол тулаларын ахтыы киэһэтин ыыппыппыт. Онно бүтүн нэһилиэгинэн ис миинэ, эт миинэ, балык миинэ, иппитии иттээх, чэбор босхо барытын наһаа үчүгэй тэрийбиппит. Оннуттан төһө кыалларынан баянынан, гитаранан таһырдьа хараҥаҕа үчүгэй баатык олороммут кутаа уот тула олороммут ыллаабыппыт туйбуппут. Оннуттан иккис күҥҥэ Үөһээ Бүлүү эбээтигэр киирэммит туох баар участниктар, кыттааччылар уонна Туймаада уолаттара буоламмыт наһаа үчүгэй концерт көрдөрбүппүт, буолунай киһи кэлэн көрбүтэ, истибитэ. Дьэ оннук курдук оттон өссө аны икки сылынан өссө үчүгэйдик уонна уратытык ыытыахпыт. Конкурс супсан иһиэхтээх буолла. Супсан иһэр, оннуттан бу дьүүллүүр сүбэ олох астыммыттара дии. Эн председатель этим бат? Быйылгы это председатель буолбутум уонна кыттааччылара да наһаа олох тупсан иһэллэр. Чаттарбыт тупсан иһэллэр. География кэҥээн иһэр. Кэҥээн иһэр, куоластар көстөн иһэллэр. Аны биһи бу сыаллара хоруктар наһаа үчүгэй. Бу Гаанньабыт аатын үйэтитии, сырдык аатын диэн дии. Оннуттан бу Сахабыт сирин биир эмит инник маарыннаһар дуу ыччаты булан ыллахпытына кирдик бу уруоктары ыламмыт бу билиҥҥи балаһыанньаттан ыламмыт иитэн таһаараммыт үрдүк таһымҥа таһаарарбыт буолла диэн республика аатыттан батта ол оннук ол оннук үлэлиэхпитин наада оннуга күрэх таһыма үчүгэй буоларын туһугар географияҕа сүдүллээппит уоннаттан бүтүн нэһилиэк олох наһаа убаастыыллар наһаа сөбүлүүллэр гааняларын гынаннар олох бары сүүрбүттэрэ көппүттэрэ өрө бары Үйэтитии чааһыгар холобура туох этиилэр, туох көрүүлэр баалларый, Галина Ивановна? Онтон ити күрэхпит ырыабыт күрэҕэ ити самое главное. Уонна ити дьиэтигэр быйыл үчүгэй баҕайы идея киирэн мемориальный доска арыллан ити үйэтитии буолла. Уонна ити эстрада театрыгар көмүс ааттар диэн бырайыак оҥорбуппут, онно Гаанньабытын эмиэ оҥорбуппут. Үчүгэй ол ити билигин туохха ситимҥэ баар. Саха, Саха национальнай радиотыгар буолан эмиэ сулустаах чаас диэн биэриибэр. Гаврил Николаевтан эмиэ Кыһыл көмүс фондаҕа сытар. Ол иһин мин санаабар биһиги Гаанньабыт олох умнулла уһуохтаах дии саныыбын. Кини ыллаата даҕаны ханнык баҕар ыллыырын дьон олох саҕаланыаҕыттан бүтүөр дылы наһаа таттаран астынан туран истэллэр. Ол иһин ити иһин бииртэ үйэтитии курдук буолар буоллабат да. Ол иһин бу үөһээ бүлүүлэр наһаа маладьыастар диэн хайгыыбын. Биирдэ мин сырыттах бар тиийдэхпинэ ити кулуубун баран хайаан да көрүөхпүн баҕарабын. Анегина Егоровна аатын эмиэ наһаа кулууба анаабыттар диэн бу Аха бу дьоннор олох искусствоҕа, культураҕа наһаа үчүгдүк сыһыаннаһаллар эбит диэн оттондук буолла дии. Он барыта сирэй сирэй онтон буолла холобура дии. Ол иһин улууһу ааттатар киһи киһи буолла Ганя. Дойдутун үөһээ Бүлүүтүн, Ороһутун. Оннук, оннук буолла. Бұл этебин. Платформаларга ырыаларын мунньаммын били үчүгэй качестволаах оҕус. Миэхэ куһааммар ону били платформаларга угар угар санаалаахпын бэйэм. Ону оҥоруохха Spotify туохха. Яндекс Мюзик инни курдук. Онно көтөн ити хахра диэтигэр ди холобура кини ырыата иһиллибэтэх күнэ диэн суоҕа буолуо. Ох буолла. Норуот таптыыр. Раза радиоҕын массыынаҕа улаатыннараҕын, дьиэҕэ радиоҕын улаатыннар Ганябыт кэллэ диэн олох атын ырыа хадара киһини айымы хайыыр. Оннук эди. Билигин тохтолго бардыбыт доҕоттор эргиллиэхпит бииргэ ол. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги быһа эфиргүлэбитин салгыыбыт. Гаврил Николаев дьылҕан аабыт суолунан диэн бүгүн биһи атах тэпс олороммут кэпсэтэ олоробут. Билигин салгыы күндү көрөөччүлэрбит эһиги болҕомтоҕутугар бу видео көрүөхпүт. Ол курдук Үөһэ Бүлүү улууһугар Ороһу нэһилиэгэр Гаврил Николаев олорбут дьиэтигэр өйдөбүнньүк бэлиэ туруоруутуттан ыыппыт видеоларын көрөн аһаххай. Бу курдук күндү көрөөччүлэрбит дьэ олус үчүгэй тэрээһиннээхтик Үөһээ Бүлүү улууһугар Ороһу нэһилиэгэр Гаврил Николаев олорбут дьиэтигэр өйдөбүнньүк бэлиэ турбутун биһиги көрөн истэн аастыбыт. Дэти туһунан Саха Михайловна. Ата биһиэти бэйэбит арыы ураты оҕус били эппитим ди баарын ытыахха диэммит ити олорбут дьиэтигэр мемориальный доска өйдөбүнньүк бэлиэ оҥорбуппут. Онуттан бу ороһу сынньалаҥ киинэ бэйэтэ үбүлээн, онуттан ороһу нэһилиэгин бу дьаһалтата маннык оҥоруоххайыҥ, маннык ууруоххайыҥ диэннэр итинник тэрийбиппит. Онтон билигин дьиэтигэр оттон племяннига Руслан олорор. Аха, онтон этэргэ дылы били Көрүүлээх истиилээх. Ааха, көрүүлээх истиилээх. Аха. Онтон түннэ биһиги тэрээһинбитин ити дуоскарыллыытыттан хаҕалаабыппыт. Кырдьык, ити өйдөбүнньүк бэлиэ турар олус наада дии саныыбын. Тойтаххына бу Ороһуга оттон Гаврил Николаев үтүө аата ааттанан кэлбит ыалдьыттар итиннэ кэлэннэр кини талааныгар сүгүрүйэллэригэр кыра оҕолор хаҥа үүнэн эрэр кэнчээри ыччаттар бу маннык ааттаах киһи буоларбыт дьиэтэ диэн билэллэригэр оруобунатын Ороһу хабайар хаба ортотугар оскуола аттытыгар ким Көстөкүүн Испирдиэвич Чирээйэп түмэлин аттытыгар барыта олох этэргэ дылы бэйэтин аатын сүгэр сынньалаҥ киинин аттыта барыта бииргэ турар буолла дии. Онон бу онон үчүгэй оттон киһи этэргэ дылы били ытык иэспин Гаврилга төлөөтүм диэбит курдук. Аха. Онон оттон Онон хадара дьон эргэ кэлэн ити көрөгү курдук үөрэппит учууталлара кэлбиттэрэ, бу туймаадылар табаарыстара, доҕотторо тиийбиттэрэ, коллегалара тиийбиттэрэ. Уонна оттон оҕо сааһыттан кинини көрөн улааппыт ити учууталлар, баспытааталлар, олохтоохтор тиийэннэр дьэ били наһаа үчүгэй өйдөбүнньүгү уонна оттон күрэххэ кытта кэлбиттэр эмиэ итиннэ сырыттахтара дии. Быйылгы төрдүс төгүлүн ааста дии. Уон оттон киһи бэлиэтэн этиэҕэ баҕараллар, чахчы бастыҥ ырыаны толорооччу кэлэн кыттыбыт этэ дии. Бу араас конкурстар, гран-при да хаһайыттара бааллар, онон чахчы ким бастыыра, ким таһыччы буолара бүтэһик күнүгэр диэри биллибэт этэ. Ыарахан үлэ буолбут. Үрдүк дьоло ыарахан үлэ буолта. Түргэн хаустык наһаа интэриэһинэй конкурс буолла. Икки туурдаабыттар этэ. Онон маҥнайгы эрэ туур эбитэ буолла, атын буолуо эбитэ буолуо. Маҥнайгы туурга уолаттар олох баһыйбыттара аста. Онтон иккис туурга иккис түһүмэххэ кэлэн бараннар репертуар сыһан талааһынтаан игинчэ олох олох туохпут уларыйа хаалбыта. Оннуттан ба кыргыттар кыргыттар курдук стабильнайдар буолла. Ядыше бадыгаллаанар быйыл Ирина Наталья дьэ гран-при ааты үкпүт. Оннуттан ол иһин конкурс күрэх ынырык кытаанах ата онно ааттаах уоллаах уолаттар да баллар наһаа үчүгэй олох. Атын конкурстар лауреаттара им. Лауреаттар кыйылаахтар баллар. Олох просто үчүгэйдик аста. Ата биһи Биһи көрөөччүлэр олох жюрини аһана Оннук ээ, кимин оонолорбут диэн. Дьэ бастаан хайдах тэрийэбитий диэн буолбут аны эттэхпит икки түһүмэхтиэххэ наада урут биир түһүмэҕинэн барар буоллаҕына билигин бастакытын оннук гыныахха наада Гаврил толорбут репертуар онтон иккиһин хайыыбытый диэбиппитин нэһилиэк баһылыга Анатолий Васильевич олох кыайыы аҕыһын ылыганааммыт олох патриотическай гыныаххайыҥ диэн этии киллэрбитин ээ кырдьык даҕаны оттон патриотическай ырыа диэн туох эбэһээт һэрии ырыатааҕы дойду һирин ырыата бадах буоллаа дии төрөөбүт дойдуга таптаалыҥ барыта киирэр буоллаа дии ол онну сөбүлэһэммит тэрийбиппин бэйэбит тастыммыппытын тукпутуттан олох оҥостон туттан таҥас-сап тиктэн олох ынырыктар этэ дии онно олох таһыма олох наһаа үчүгэй буолбута Оннуттан маннык жюриттан туохтук үллээтэхпитчэ олох хас биирдии нюанска уонна олох кырдьыгынан көрөбүт диэн эптиэ бу кырдьык барыта ааттаах уоллаах да дьоннор бааллар буоллаҕа оннук иннин буолуохтаах бүгүн именно бу бүгүн эрэ киһи хайдах толоруттан ыналыыбыт диэн жюриэтэ. Тоҕо диэтэххинэ бээһэ олох үчүгэй ылыахха дииллэрэ. Конкурс оннук Конкурс оннук буолуохтаах. Онон бу бүгүн бу кини чорбойон таҕыста, онон кыайаҕын кыайда. Ону эппитэ биир холобура өйдөөн хаалбыппын. Бу кыттыбыт конкурстарбыттан хаамай этэргэ нууччалыы эттэххэ справедливай куоластааһын буолла диэн эппитэ биир кыттааччы. Ону хайдах өйдөөн хаалбыппын. Чахчы оннук дии. Били дьон текини кыайара буолуо эрэн сылдьыбыттан тохулуга эмискэччи бук диэ курдук дии. Ону чахчы үчүгэй нүөмэр. Наталья Ильина били Наһаа Домраҕа дии. Артистка. Арфаҕа. Арфаҕа. Наһаа ыарахан ырыаны ыллаабыта. Иккис тууругар сложный ба модуляциялаах ырыаны ыллаабыта. Ону вообще олох бэйэбитин көрсүһээбистибит, онон чахчы быгыс олох хотор эбит диэн. Ити бириэмэҕэ, ити чааска, ити күҥҥэ кини күн этэ. Онон хас биирдии киһини бэйэлэрин тасыһаларын билэллэр буоллар. Ырыаһыттар кэлэн ыллыыр буоллахтар, дебат, ону билии көрөҥҥүн буоллаҕына, бу киһи урут үчүгэйдик ыллыыр этэ диэн буолбакка, олох бу билигин эрэ хайдаллаабытынан олох от харах көрө сыналаан. Соннук. Урукку заслуган Онун ки конкурска бэлэмнэнэн тиэрдиле бу анаан минен. Мин били дьүүллүүр сүбэ остуолтун ыраах дьабын олох. Этин хаана бараңын ыйытлаһыын эһох. Бээлери баардыннар. Быһара олороллор диибин. Отойтан саабыллар инник кытталлар диэ битер быйыл киддер үтэ сүүрэн. Ааспыттааҥы күрэхтэн киллэрбиппит. Онно дуэт да буолуон сөп, ансамбль да буолуон сөп уонна били Квартет да буолуон квартет, квинтет иһин да буолуон сөп. Ону ти быйыл Татьяна Михайловна наһаа үчүгдүк олох хомунан тэринэннэр Аны били буолар кэмигэр күһүн диэн эмиэ буккуртахха сылдьыбыта күһүн тоҕо буоларый диэн. Урукку сылларга хаһан булааччыный? Саас булааччы. Аны уонна биһиги бүттүн били баҕа санаабыт улахан буоллаа дии. Ону холобур саас буолта таһырдьа таххыбаппыт. Өссө биһи эрдэ ыыппыппыт буолла олох таһырдьа ыытыахпытын баҕарбыппыт. Аны суох күһүн оҥорон көрүөххэ, онтон ол көрүөхпүт буоллаҕа дии диэн. Но сөбүлээтибит быһылаахпыт Үчүгэй. Ити чаһыгар Айталина Михайловна наһаа махтаныам этэ. Быйылгы күрэх кыттааччыларынан күүстээх эрэ буолбакка, тэрийээччилэрин эмиэ олус олус күүстээх этэ. Бар олох дуһуойа астынаҕайын барбыттар этэ. Команда үлэтэ. Команда үлэтэ барыта. Уонна кыттааччылар наһаа күүстээхтэр этэ. Первый премия икки, второй премия икки, третий премия икки буолбута. Оннук күүстээх команда кэлбитэ. Оннук. Оттон Гаврил Николаев бу араас аан дойдуну кэрийдэҕэ дии, батта. Ааҕан сиппэт. Франциянан буллуун. Аны Италияҕа тиэн үөрэммитэ. Стажировка. Аха. Интинтэн мин Юрий кэпсээнтэн кэпсиим. Саха Республикатын народун артыыһа, опера солиһа Юрий Баишев. Ээ, Кинини кытта тэбис Бу хааскатын көрөбүт. Бу Францияҕа сылдьар. Бу Франция. Германия. Тэбис тэҥэн кэлэн тиийэн үөрэннэхтэрэ дии стажировкаламмыттар этэ. Ол стажировкала стажировкалана сылдьаннар конкурска кыттыбыттар этэ. Бар бириэмэлэригэр диэн. Ол конкурс жюритигэр председателэ Хосе Каррерас диэн. Улуу, аан дойдубут улуу тенора буолар. Кини олордоҕо дии. Аны дьэ бу Гаврил маҥнайгы туга ыллыы бириэмэтэ кэлэр, песенка герцога ыллаабыт быһылаах этэ, тугатын хатыыр буоллааччы. Ол ыллаабытыгар хасай карьера баста манныкта жюри обычно маннык арылдьыйа олорор буолааччы баттадан Юрий Шибадик кэпсиир арылдьыйа олорор курдук онтон Ганя айаҕын атан баран ырыата таххан киирэн барбытыгар олох тохтуу түспүттэр уонна олох болҕойон истэн олордохтор дии. Ол кэнниттэн ырыатын ылааматаххан бараалар. Ону хасай карьера сонун кэнниттэн тиийэннэр этэр үһү Гаврилга эттэҕэ дии. Ханнык эрэ арияны, ханнык эрэ операттан ону ыллыаҥ да диэн үлэспиттэр. Ону Ганятын билбэт ырыата арията буолан биэрбит, хомойуох иһин билбэппин, кыайан толорор кыаҕым суох диэтэҕэ. Ол гынан баран туох диэн эппит бу киһи ыллыыр кыахтаах диэн. Таһыма улахан, таһыма үрдүк уонна ханнык баҕар олох итальянскай манераннан диэн. Биһиги оттон опера диэн Италияттан төрүттэммит туга буоллаа. Ону бу саха ыччата Саха уола ол бэйэтэ билбэтинэн аны иһигэр тута сылдьан ол үрдүк таһымҥа тиийэн ыллаабыта диэн биһиэхэ айах ахсааннаах омукка олох кини сылдьар кыахтаах этэ инник. Уонна кини ыһыл аҥаар уонна стажировкаларын аҕадьыбат да. Ону нууччалардааҕар быһаҕа дьонноро дикцияҕа үчүгэй эбит диэн, итальянскайдыы чисто хаҥарар эбит диэн олох өхпүттэр этэ эмиэ. Кини Ганя элбэхтэ кэпсээбитэ. Хайдах Италияҕа сылдьыбытым, хайдах курдук онно кини үөрэппиттэрин, иһин итальянецтар наһаа да үчүгэй ыллыыллар эбит диэн, олох улаханнык халлан итинник ыллыахха баар эбит диэн, олох үчүгэй маннык наһаа элбэхтэ элбэҕи ылан кэлбит этэ. Оннук буоллаа дии. Өссө даҕаны үчүгэй үөрэммитэ буоллар өссө олох наһаа үчүгэй буолуо эбит онно дьиэтин балаһыанньатынан батта кэлэн хаалбыта да ийэтэ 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 суох буолаабыта диэн Оны диэн кэпсээбитэ оны өйдөөн хаалбыппын дии Биһэ көрөччү кытыа дииллэр студия астыаххайын алло үтүө кэһэнэн Аа үтүө кэһэнэн бу Гаврил Николаев көстүүмнэри иин ким тигэр этэй наһаа да үчүгэй көстүүмнэрдээх этэ ону ыйытыахпын наһаа баҕарабын Эппиттигит? Өп, иһиттибит, махтал ыйытыҥ иһин. Туймаада ансамбльга һырыттаҕына барылара биир тэҥ таҥаслар буоллахтара да. Ону ол атах таҥастара туох баар тиэ бартын Туймаада хаччан олорааччы сөп. Онтон кини сольно барбытын кэннэ мен били готовый көстүүм ыламмын бэйэм оҕуруоннан тиэн хастыы да түүнү быһа тигэммин киэргэтээччибин. Синнэ били видео көстүбүт биир көстүүмэ маҕан көстүүмэ ити хас да түүннээх үлэм диэх курдук. Ону Туймаада уолаттарыгар эмиэ кыралаан маннык деталькалары тигэн көмөлөһөн биэрээччибин. Биир биир маҕан көстүүм музейга баар. Турар музейга баар. Эстрада театрыгар. Эстрада театрыгар музейга биир көстүүм айанан турар. Алексей Николаевич, эйигин истиэҕэ баарыллар дьэ. Гаврил Николаев оттон кини баҕар тугу эрэ эппитэ дуу, холобур тугу өйдөөн хаалбыккыный? Ити баарын үчүгэй баҕайытык кэпсээтиҥ эти, ыгынаҕа таххан хайаабытыҥ эмиэ олоҕуттан буллун, айар үлэтиттэн буллун. Дьэ, айар үлэтин туһунан улаханнык мин кулга аһуох киһибин дьэ бу ырыаһыттар тыл ырыа киирэн баран билиннэхпинэ ол да буоллар борус ити ырыаны дууһабынан ырылынабын уонна ити Ганя ыллыырын чэ ким Муслим Магомаевы эппиттерин саныыбын. Холобура, Муслим Магомаев ырыатын тылын хас биирдии сүһүөҕүн, тылын сүһүөҕүн хайдах тиэрдэрин алдьархайын төккүйдүүр, туохтуур этэ диэн, үлэлиир этэ диэн. Ону ити Ганя ырыаларын истэрбэр ити ыла доргутууну ити ыла көтүтүүнү эмиэ оннук төккүйдүүр быһыылаах оннук ханыыр быһыылаах диэн саныыбын Хас биирдии ырыатыгар Ол ымпыктаан-чымпыктаан толорор этэ Ганя. Онно кини репертуарыгар мөлтөх ырыа диэн суох этэ. Кини ааһа кини олох үчүгэй улуу улахан мелодистар, композитордар да ырыаларын ханнык да ырыаны ыллаатаҕына хайдар олох сиппит-хоппут баҕайы ырыалар таххаллар этэ кини киниттэн. Наһаа үчүгэй. Ото кини сөбүлүүр ырыаһыттаах этэ да. Холобур оҥостор дуу. Поворотти. Саамай олох туга кумира Поворотти этэ. Поворотти. Хаанар киниэхэ ол тыыннааҕар даҕаны видеодиски үдүйэ дьыбыта дьыбат. Оны биир маҕаһыынга түбэһэн мин ылбытым. Дьэ, оны олох күнү быһа эргитэн көрөр этэ. Олох бэһин биир туор детальканы ылар буоллаҕа дьэ ымка курдук босхо ымка курдук ылар диксията айым барыта ыллыыр тембра араас били музыкальный мелизмалар иһин диэбит курдуктар уонна хайдах таһаарара били итальянскай тылларынан терминнэрин динамический оттенки иһин бартын көрөр буоллаҕа дьи кини холобур ырыа ханнык баар ырыа развитиелаах буолуохтаах. Кини ону ынырыктык сүдүк таһаарар этэ. Ынырарах баайтын аҕалаан баран олох пикка таһааран уонна оннук же хайдах аҕалаабытын курдук түмүктүөн да сөп уонна ол хайдах пикка таһаарбытын эмиэ оннук түмүктүөн сөп. Ырыа хайдах формалааҕыттан, жанрыттан эмиэ көстөр буоллаҕа дии. Лирическэй буолар лирическэй, онтон атын оҕус ырыалар эмиэ атыннык. Александр Гаврильевич, Оттон эн холобура бу Гаврил баҕар тугу эрэ эппит этиитин дуу тугу саныы түһэҕин, өйдүү түһэҕиний? Баҕар тугу эрэ эппит үөрэппит дуу туох түгэнин холобура киһи саныы түһэр? Туохха дьаран Үөһээ Бүлүүгэ Хотун Бүлүү диэн булааччы. Конкурс. Ырыа конкурса. Онно бүтэһик буолуохтааҕа эбиттиҥэр Хотун Бүлүү, ону буолбатаҕа. Ол конкурс бастакы туур туга буоллаа дии. Туура. Туура. Онон боотулугу оҥорбуттарыгар онно баран дьонно кэннибиттэн үтэн анньан дьэ маннык таҥыннаран хайаан дьэ киллэрэн ылдыгын да хабаас диэн киирэн ыллатта ыллаатым таҕыстым дьэ маладьыас аны туохха ылабыт явно диэтэ хотун Бүлүүнү Ону таххам үөрэ-көтө кэллэҕим да тэһин үчүгэй быһыылаахпын диибин ба. Үчүгэйгэ үчүгэйгин дииргэ тиийэммит хотун Бүлүү онно түмүктэн аалланнык. Онтон ол биир ону гаанньа буоллаҕына онтон ол туох диир ба. Эн курдук сатаан ыллаабаппын да буоллар онтон ыллыы сатаа ыллыы сатыыбын диибин ба гаанньаҕына. Ыллаа ыллаа диир ба. Маладьыас, ыллыы. Эн да ыллыыгын ээ, эн биир диир. Просто ыллыы сатаабаккын диир. То билигин Ганя ыларын хуох була Ганя. Биир биир уратыта диэн Гаврил Николаев туох этэ. Маннык билин ырыаһыттар холобура дьоннор көрдөһөллөр ити ырыаҕын ыллаа баһаалыста бу ырыаҕын ыллаа диэн көрдөһөллөр Биир ырыатын чорботон. Чорботон. Ганя хаһан да аккаастаабат этэ. Олох этилэр аа диэн баран олох ыллаан кэлэр. Хаһан да ыллаабатах тырыатын умнубут тырыта буолуо. Ол киһи билир буоларын ол киһи анаан ыллыыр этэ. Олох уонна мин мин эмиэ били кэнсиэри ведущайым буоллаам диэки улахан кэнсиэрдэргэ ону этэбин Ганя дьээбэл кыты дьээбэлэм да ол ырыган ыллаар диим. Аа сөп диир. Били отор ырыга ырыга кэтэбин диэн ыллаатах. Э уохча бүгүн атын мын ыллыыбын дии. Ганя хо мин мин эттим да ону хайаан да ол ырыатын толорор этэ. Кадара били маннык түргэн баайты ылынан кадара кыратык майгыта маннык оҕолуу хоҕус уйаҥ хоҕуста творческий киһи буолла дии. Ол иһин наһаа түргэнник ылынар, наһаа үчүгэй хада истигэн баҕайы киһи диэн саныыбын Ганябын. Үчүгэй толоругас баҕайы диэн. Хасын алтынньы сүрбэ иккис күнүгэр Национальнай библиотека историческай саалатыгар иккис этээскэ Гаврил Николаев биэһин сылыгар аналлаах ахтыы киэһэтэ буолаары турар. Түөрт чаастан буолар. Ити туһунан этиэх хара дьон эргэнин ырыахха. Түөрт чаастан буолар. Онно буоллаҕына оттон эмиэ бу бииргэ алтыспыт дьонноро кэргэнэ Галина Ивановна кэлиэҕэ, Александр Гаврильевич кэлиэҕэ. Уонна оттон күрэх кыайыылаахтара бастакы күрэх кыайыылааҕа Елена Ларионова Үөһээ Бүлүүттэн кэлэр. Наталья Ильина уонна бу бииргэ алтыспыт, бииргэ доҕордоспут дьоннор эмиэ кэлэннэр ахтыы киэһэтин тыллар Туймаада кыргыттара кэлэллэр. Онуттан ким баҕалаах кэлиэн сөп, Үөһээ Бүлүү эдэр ыччаттара түмсүүлэр кэлиэхтэрэ дьомолор. Онуттан түөрт чаастан төһө баҕарар оттон буолар буоллаа дибит да. Уонна пятницаҕа эмиэ буолар дии. Пятницаҕа концерт буолар циркаҕа. Циркаҕа дии. Өлбөтү циркаҕа бу алтынньы өлбөтү күнүгэр киһи алта чаастан бука барыгытын ыҥырабыт. Олох табаарыстары Александр Рудницкий, Илья Николаевтаах, Серафим Ксенофонтов бары бар буолуо. Көмүс состав дии. Олох наһаа үчүгэй истиҥ, олох ис туруктаах концерт буолаары турар дии онон бука барыгытын ыҥырабыт. Уонна ол концерынан бу туохха бараары сылдьабыт дойдутугар. Бастаан бу Хүрбахсыска Намҥа сылдьыахтаахпыт, онтон Бүлүү эҥэргэ Бүлүү эҥэргэ тиийбит, отут чыһылаҕа Бүлүүгэ, Ороһуга сылдьабыт уонна Үөһээ Бүлүүгэ. Онон бу концернан, онон Бүлүүлэр Кэһэйин диэ. Тиийэрэ сылдьабыт. Бу көмүс состав тиийэт. Бу бу именно бу концерт тиийэр. Уонна буолаан итиннэ бу күрэх үс гран-прилара кэлэн кытталлар. Ирина Ларионова, Наталья Ильина уонна Василий Власев билигин Туймаада государственный ырыа ансамбль үлэлиир эмиэ. Үһүс күрэх кыайыылааҕа Василий Николаев атын туохха гастролду барда, инньэ гынан Казаҥҥа барда, кыайан кэлбэт. Туох диэн ыйыппыттар этэ? Манна бу биһиэхэ суругунан эмиэ кыттыһаллар көрөөччүлэрбит. Кулаковскай скверигэр Гаврил Николаевич скамейкатын туруоруохха наада этэ. Гаврил Николаев концердын батыһа сылдьан истибит дьоллоохпун. Кини ыллаатаҕын киһи хоруйуттан дьикти итии сүүрээн киирэр этэ. Онтон мин сөҕөрүм диэбит. Эннэ холобура хайдаҕай ити? Кулаковскай кини үчүгэй баатык бу талааннаах биир дойдулаахтарбытыгар аналлаах сквер бар диэти. Тинемер үлэһиэхпитти туймааталары кытта. Биһи буну бу хаас Джейми Русабыты Мария Игнатьевнаҕа эмиэ арыйбыппыт, опыттаахпыт. Онон оттон үлэлэһиэхпит. Итинни буолан ити управа хайыыр буолар. Ааха, үлэлэһиэхпит. Хайаан да баар буолуохтаах. Мин инньэ дии саныыбын Гаврил Николаевка итинник скамейка. Өнө шеба QR кодтаах ырыалардаах. Кини ырыата элбэх буолла дии. Үлэлэһиэхпит итин. Көрөөччүбүт кыттыгар студия истиэххэйиҥ. Алло, үтүө кэһэнэн. Алло. Дорообо. Алло. Үтүө кэһэнэн. Дорообо, үтүө кэһэнэн. Бүгүн дьэ наһаа үчүгэй истиҥ иһирэх кэпсэтии бара турар бу биһи үчүгэй баарыһыппыт, үтүө баай киһибит туһунан Гаврил туһунан аны мин маннык диэн боппуруостаахпын оттон кини төрдүн төбөтүн билиэхпин баарабын ийэлээх аҕата төһө ырыаһыт этилэрий бииргэ төрөөбүттэрэ төһө ырыаһыттарый кини хантан маннык талаан ол үчүгэй талааны булан ылбытай диэн этэбин уонна бу Туймаада ансаамбылыттан эдэр баай эрдэхтэриттэн олох мин көрөбүн, истэбин, олох бары наһаа үчүгэй ыллыыллар, наһаа үчүгэй куоластаахтар. Уонна балай ити буолаары турар Гаврил аатыгар концерт ыытаргытын бу НВК телевидение устан көрдөрүө дуон бу норуокка Саха сирин дойдутугар диэн ыйытабын баһыыбаларын. Сөп, махтал, биһирэллээх көрөөччү тэрийэртэ. Биир компаниябыт устуохтаах. Онон арааһа таҥан бараннар көрдөрөллөрө буолуо. Сөп, отто тиже төрөппүттэрин туһунан баран этэн ааспыппыт дии. Араха көтүппүт буһулаах тини. Оттон ох биһи аймахтар биһиттон барыллыыбыт быһылаах да. Боростуойдук эттэххинэ барыллыыбыт. Мин ыллыыбын, бырааттарым ыллыыллар, убайдарым ыллыыллар, эдьиийдэрбит ыллыыллар. Барыллыыбыт. Аймахтарга итинник киэҥ аймахпыт биһи улахан. Ийэтэ ийэбит онтон эмиэ бэйэтэ улаханнык ырыаһыт буотах буолан баҕан бэйэтэ бэйэтигэр маннык ыллыыр. Киҥинэйэн ылгыыр дьэччи. Музыкальный диэ. Это мин эһээм булаа эһээбит эмиэ улахан тойуксут, ырыаһыт этэ. Уонна Тобуруокаптар иһин эмиэ ыллыыллар булаа дии. Чугас аймахтарбыт эмиэ. Талааннаах аҕа ууһунан ийэ аҕа ууһунан ынырык талааннаах. Холобур ити Никитя Гочана билим опера уонна балет урун ырыаһыта. Руслан эмиэ ырыаһыт буолар. Руслан эмиэ ырыаһыт, Александр эмиэ ыллыыр. Бииргэ төрөөбүт балтаһандаара эмиэ ырыаһыт. Барыллыыллар оннуттан Үөһээ Бүлүү Ну, биһи мин аҕам мелодист Василий Гаврильевич Николаев. Гаврил бииргэ төрөөбүт хаан улахан убайа. Кини маҥнайгы хардыыларынтан кини үөрэтэн таятаҕа. Музыка үөрэппитэ. Музыка учутала уонна бири оҕо куолаһыгын Орто буолар кэмнээх быылаах. Мутация. Ол кэмнэргэ олох ити уолу ыллаппакка бобон Арыстан Арыстан Ити хаамай улахан дьаһайан кэлбит ити убайа Василий Гаврильевич Николаев Уруһуга уһуннук музыка учууталын үлэлээбитэ. Онтон бу Нам үөдэйигэр эмиэ музыка учууталын үлэлээн баран билин пенсия олорор. Дьэ, иннигэ. Биһитин элбэхтэ музыка уһуйбута ырыаҕа, баянын ырыаҕа. үөрэппитэ. Онон этэргэ дылы гастролларга илдьэ сылдьыбыта. Туох тэнийбиттэр ити конкурсуна кэпсээтибит дии. Ини ханнар устубуттары дуу киһи ханнары көрүөн сөп Аха, ютубка бааллар, ссылкалар бааллар. Барытын уһуланук буппут барытын. Сөп, онон дьэ интернет ситимигэр баар дииллэр доҕоттор, онон киирэн көрүөххүтүн сөп. Дьэ биири бүтэрэ биһинэ аҕыйах мүтэ хаала диэххэ, онон дьэ түмүк анаа диэххэ уонна дьону сэргэни оттон бу үбүлүөйдээх сылыгар анаммыт тэрээһиннэргэ сүүрдэн ырыахха. Галина Ивановна. Оттон хассын Саха Республикатын национальнай библиотекатыгар Александр Сергеевич Пушкин аатынан библиотекаҕа күнүс түөрт чаастан ахтыы киэһэтэ буолар. Онно аймахтара кэлиэхтэрэ, доҕотторо, табаарыстара, элбэх ырыа ылланыа, чыбаатык ноллоон баран кэпсэтиэхпит, ахтыһыахпыт, ким эрэ туора боппуруостаах, ыйытардаах буоллаҕына эмиэ илин тириһиргээбит, Гаврил Николаев олоҕун билиэн, көрүөн баҕарар буолла эмиэ кэлиэн сөп. Онтон бу кэлэр бээтинсэҕэ алтынньы 24 күнүгэр Саха циркатыгар Алта чаастан. Киэһэ алта чаастан Туймаада судаарыстыбаннай ансаамбыл кыттыылаах. Бу Гаврил Николаев аатынан умнуллубат ол сулус республиканскай ырыа күрэҕин үс гран-прилары кэлэн кытталлар уонна урукку золотой состав Илья Николаев, Александр Ушницкай, Серафим Ксенофонтов кэлэн кыттан уонна государственнай Туймаада ансаамбыл ырыһыттар эмиэ бааллар. Ону билиэт олох бүттэ дииллэр, өссө свободный билиэт таһаарбыттар ийэм быһыылааҕыт, онон олох тиэтэйиҥ, кэлиҥ Өйдөн көрүҥ диэн. Хаамай улахан баҕа санаабыт диэн бу биһи манна мустан олорооччулар буолуо этиэхтэрэ. Ону мин санаабар бу Гаврил Николаев юбилейный сылыгар Саха национальнай телевидениета наһаа маннык бу биэриилэри ол анаан бириэмэ биэрэн маннык биһигини мунньан бу дьоҥҥо сэркэйэ көрдөрбүтүгэр хаамай улахан махталбын бу Саха телевидениетыгар аныахпын баҕарабын тус бэйэм дьон-сэргэ наһаа сэҥээрэр ырыаһыта буоллаа дии. Хаамай улахан улахан тугу бу телевидение наһаа улаханнык оҥордо диэн Ганябыт юбилейыгар сөптөөх үчүгэй дьаһаллар ылан бу маннык биэриилэри ааспыкка эмиэ көрбүтүм мин биэриини хаҥас эфири Скалон Семенов ыппытын бүгүн эмиэ бу дьонун-сэргэтин кытта көрсөрбүт көстөн олорорбут наһаа үчүгэй махтанабын Оннук Саха Оттон биһи кырдьык этэргэ дылы барбыт тухарыттан Гаврил Николаев үһү аатын ааттата туруохпут. Кини аатынан күрэхтэри, кини бу кэргэнигэр, оҕотугар, бииргэ төрөөбүттэригэр кини үтүө аатын ааттатар дьэ бэлэммит. Ону үлэлэһиэхпит. Өссө даҕаны аныгы күрэххэ этэргэ дылы нууччалар идеялар бааллар. Онуттан бииргэ оҕо сааспыт, эдэр сааспыт тэҥҥэ бииргэ үөрбүт-көппүт бэйэтэ дьээбэлэ айыммай киһи этэ кини. Ахан оттон ол кэммит үтүө холобур буола сылдьыаҕа. Махтанабыт бүгүн кэлэн сырдык үтүө киһи Гаврил Николаев туһунан ахтан ханаан кэпсэн сырдатан ааспыккытыгар күндү көрөөччүлэрбит манан биһи биэриибитин түмүктүүбүт сэргэн сэҥээрэн көрбүккүтүгэр махтал этэҥҥэ буолуҥ көрсүөххэ диэри Ар сэргэни анньарылар ойурман билигэни хаман.